Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel an Kreol pour ozordi, Mardi le 29 Avril 2025. E parey nou labitid, annou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, i annan Paradise Arena, stad kot konpetisyon Lakoup Mondyal Beach Soccer pou deroule, ki ofisyelman ouver dan en seremoni apremidi. Ansyen MNA proporsyonnel parti LDS, Flory Larue, in dir i pou debout konman en kandida endepandan pour distrik Au Cap an Septanm. Ankour ozordi, en eksper mediko-legal in dir ki pa kapab konfirmen si en let i enn ki pa otantik. Sa i dan zafer zarm ek terorizm kont Mukesh Valabhji e plizyer lezot. Bibliotek Nasyonal in resevwar donasyon liv pour Lazournen Mondyal pour Liv. En group danser Seselwa i resevwar zot tiket pour al partisip dan sanpyona Maekawa Cup WADF All Asia. Bann detay sa bilten aprezan. I reste selman 2 zour avan ki Lakoup Mondyal Beach Soccer FIFA 2025 i demare le 1 Me. Zisteman, ozordi, stad ki pou ganny servi pour sa konpetisyon Lakoup Mondyal in ofisyelman ouver. Se Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ansanm avek Minis pour Lazenes, Spor e Lafanmir, Marie-Céline Zialor, osi byen ki reprezantan FIFA, Kasra Haghighi, ki ti ofisyelman devwal plak ki komemor louvertir sa stad beach soccer apele Paradise Arena. Sa stad i annan kapasite pran 3500 spektater e i landrwa prensipal kot bann match pou zwe pandan sa 11 zour konpetisyon. To everyone, I want to say thank you very much. Seychelles will deliver, and Seychelles is proud to be the first African country to host the World Beach Soccer Tournament, and we will ensure that we rise to the occasion and that it remains a lasting impression. And why not? This time, FIFA's plan B should be Seychelles. E taler dan nouvel spor, lantrener lekip Sesel Harold Kowlessar pou an direk lo plato avek Jefferson pour koz en pe lo lekip Sesel dan sa konpetisyon. Ansyen MNA proporsyonnel parti LDS, Flory Larue, in dir ki i pou debout konman en kandida endepandan pour distrik Au Cap dan eleksyon Lasanble Nasyonal ki pou fer an Septanm. Madanm Larue in dir sa dan en post lo son paz Facebook. SBC in kontakte Madanm Larue e in konfirm son desizyon pour li debout konman kandida endepandan pour eleksyon Lasanble Nasyonal. E in dir ki byento i pe al prezant son bann dokiman avek Komisyon Eleksyon. I paret ki sa in fer li anons sa lentansyon met son kandidatir akoz dapre li, LDS pe met Msye Sandy Arissol konman kandida Au Cap. Touzour lo son paz Facebook, Madanm Larue in dir ki LDS in fer sa san laprouvasyon dimoun Au Cap e in azoute ki konpletman pa dakor avek sa. SBC in osi kontakte Sekreter Zeneral parti LDS, Philippe Monti, ki'n dir ki parti pa ankor anons okenn son bann kandida pour eleksyon ki pe vini e ki sa pou fer dan zot prosen konvansyon. Msye Monti in osi dir ki napa okenn komanter pour fer lo sa lanons Madanm Flory Larue. Madanm Larue, nou ava rapel, in en MNA proporsyonnel parti LDS ant 2016 ek 2020 e ant Fevriye 2022 e Fevriye sa lannen. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, in resevwar pri Ekselans pour Devlopman Lekonomi Ble pandan bann pri Meyer Lafrik, Madagaskar. Pri ti prezante par Lorganizasyon Panafriken Lazenes pour Lekonomi Ble e Komisyoner Zeneral pour Foronm bann Zenn Afriken pour Lekonomi Ble. E sa prezantasyon ti fer pandan 5enm some bann sef deta ek gouvernman Komisyon Losean Endyen Madagaskar. Minis Radegonde ti ganny onore dan kategori tourizm, lakot e laplaz. Prezidan Lorganizasyon Lazenes Panafriken pour Lekonomi Ble, Ernest Tindo, ti felisit lidership Sesel dan tourizm soutenab. Sa lorganizasyon in ganny rekonnet par Nasyon Zini konman parti deseni Lalyans Losean Nasyon Zini pour Devlopman Dirab. Dan ka zarm ek prevansyon terorizm kont Mukesh Valabhji e lezot, i touzour sa eksper mediko-legal ki ankor la. E pwen for Ankour ozordi in reponn en kestyon an dizan ki pa pou kapab dir si sa let i otantik ou non. Sa i touzour sa let ki ansyen Prezidan René in swadizan sinyen pour donn premye akize dan sa ka Mukesh Valabhji lotorizasyon pour annan en armri kot son rezidans Morne Blanc. Let anmennen Ankour par Msye Valabhji li menm. Kestyon ki avoka ladefans ti demann sa eksper i ki lefet ki napa lendikasyon ki plizyer dokiman in ganny aranze pour prodwi sa let Msye Valabhji, ki sinyatir Msye René i otantik, ki sa papye i vye, ki annan siny lo la ki in ganny tire dan en file e ki annan sa bann mark kot in ploye, i endike ki i konsistan avek en dokiman otantik. I ti dir wi. E i ti aksepte ki bann levidans mediko-legal ki'n prezante i pa kapab determinen ki sa let i en dokiman otantik. Alor, i pa kapab dir si sa let i enn ki pa otantik. Oparavan, sa eksper ti'n dir i pa'n ganny en let orizinal ki Msye René in sinyen pour konpar avek sa let Msye Valabhji. Avoka ladefans in montre li en let ki Msye René in sinyen ki sa eksper in konfirmen ki en orizinal, me in dir i pou bezwen plis letan pour analize e konpar logo lo sa dokiman orizinal avek lo sa enn ki Msye Valabhji in anmennen pour deklare si sa let Msye Valabhji i otantik ou non. Bann pti letablisman lotel i aprezan annan pour premye fwa zot prop platform rezervasyon nimerik apre ki'n ganny lanse ofisyelman. Seremoni lansman sa platform rezervasyon apele Truly Seychelles ti fer kot lekol tourizm STA La Misère pandan wikenn. Ti dan prezans plizyer manm lasosyasyon bann pti letablisman lotel ki seremoni ofisyel pour lanse platform nimerik rezervasyon ti fer pour sa bann pti letablisman touristik. Sa platform rezervasyon ki'n lanse i apel Truly Seychelles. Chairman lasosyasyon bann pti lotel, Peter Sinon, i dir sa platform i pou donn sa bann letablisman plis vizibilite lo marse touristik enternasyonal. Konmela dan sa biznes otelri, nou, nou'n toultan depan lo booking platform etranze. Me nou'n deside e nou manm in donn nou sa direktiv, nou ti fer en survey, nou manm in donn nou sa direktiv pour go for the booking platform. Nou prop booking platform ki customize en pe lo bann issues ki nou, nou face. Premye nou'n fer sa booking platform akoz nou ti anvi en booking platform ki pran kont nou realite Sesel, nou realite, bann realite bann pti lotel. Nou'n ariv menm lo pwen kot nou ti anvi solve sa problenm environmental levy pour nou anmase. E gete ki mannyer nou kapab fer li pli fasil. Me selman sa customized platform i pou fer pli fasil pour nou kliyan e i pou donn nou plis vizibilite ki pli fair pour tou manm. Tou manm i vin on board, zour sa i arive, tou manm will have equal chance of being visible, accessible and enjoy bookings from our markets. Sa platform rezervasyon nimerik i gratwit pour bann manm lasosyasyon pti lotel. E sel keksoz ki zot bezwen fer pour zwenn sa, se ganny en portre profesyonnel zot letablisman pour kapab fer piblisite lo zot landrwa. I en bon linisyativ zot in pran, parski i donn nou la sa sans pour konnen parey ou establisman, pour fer piblisite, i pli bon pour nou, akoz anler ou pa gannyen bann piblisite parey. La selman i en bon linisyativ zot in pran, mon satisfe. E petet tou, mon konnen pa ler ou pe run ou biznes, ki mannyer ou ti fer oparavan pour kapab atir kliyan? Oparavan mon ti ganny inspire par mon frer ki reste Itali, ki li i anvoy bann kliyan kot mwan. Apre in dir mwan, why not join avek Airbnb, fer sa platform pour mon kapab ganny kliyan. E i ti mars tre byen ziska prezan. Apre mon'n al lo booking.com. E apre la, nou'n ganny sa lasosyasyon ki pe improve en pe nou bann establisman. I pou en fason ki lemonn i pou konnen ki savedir bann pti lotel Sesel. E sa i en letap pour tou bann pti lotel pour nou kapab reprezant nou lekor. Konman en pti letablisman i difisil pour nou al perse dan lemonn. Me konman en group, sa lasosyasyon ki apel SHIA, Sa in donn nou en sans pour nou kapab pers dan lemonn antye e i donn nou bann pti lotel ki oparavan nou ti ganny neglize, nou pa ti vwar. La prezan avek sa platform, nou pou kapab, tou bann kliyan, bann etranze, Lerop, anywhere in the world, zot pou kapab konnen ki savedir Sesel. I annan plis ki 700 pti lotel dan pei e ladan selman en santenn ki manm lasosyasyon bann pti lotel. Sa i bann letablisman ki annan mwens ki 25 lasanm. Okour sa menm seremoni, in osi annan relansman en platform apele Bouze, kote kliyan i kapab telefonn en taksi ki pli pros avek li nenport landrwa kot i ete, sa ki ekivalan Uber aletranze. Sa aplikasyon ti lanse an 2017, me pa'n reste aktiv pour en kantite letan. La ki'n ganny relanse, i pou osi kouver lezot servis. Raymond St Ange, ki pe promouvwar sa platform, in dir bann operater ki pou ofer sa servis pou vwar en amelyorasyon dan fason ki zot travay. Si ou annan en smartphone, ou annan sa aplikasyon ki pou montre ki bor ou ete, who is the closest taxi driver, par egzanp, with me in Beau Vallon, I want a taxi. Kliyan pe gete kisisa ki available Sesel. Kote mon kapab ale? Ki mannyer mon pou kit airport? Lekel pou vin zwenn mwan airport pour mon ariv kot sa guest house? Be menm avan zot arive la, zot lo Bouze pour gete ki mannyer zot pou move. Senp. Dan 3 semenn, 4 semenn koumsa, nou pou pare e nouvo Bouze pou vin la, pe konmans bouz avek zot. Ler nou launch, byensir, pou annan 60 day free trial pour bann taxi driver. Pa selman taxi drivers. Nou pe elarzi sa app pour cater to tour guides, truck hire operators, boat operators. Apre pli lwen ankor pou annan lezot servis ki pou vin lo la. So, ben, mwan mon krwar avek ki nou ti dir tanto, se si ou anvi anplifikasyon ou biznes, vin lo app, ganny war, ou a trouve ki ou biznes i ava bouz en pe plis. Bann operater bato lo La Digue pou aprezan kapab pran zot karbiran lo lasource menm. Se stasyon petrol Anse Calice La Digue ki pou donn sa servis. Louvertir sa laponp pour bann operater bato i tonm dan kad selebrasyon pour komemor 40yenm laniverser SEYPEC. Sa nouvo fasilite i pe benefisye bann operater bato La Digue ki avan sa zot ti bezwen al rod karbiran kot stasyon petrol e transport ziska kot zot bato i ete. Aprezan bann bato pou kapab koste obor en ponton e ganny kantite karbiran byen fasil. Sa laponp i pa lwen avek stasyon petrol Anse Calice, se lakonpannyen petrol SEYPEC ki'n fer tou lenstalasyon. Lo Mahé i deza annan bann fasilite pour refuel bato, i annan de fasilite pour rive. Apre nou SEYPEC nou ti enstal enn Bel Ombre. Sa i apre ki bann boat operator zot konplent ki zot bezwen al pran fuel lo petrol station, dan jerrycan, dan barik, apre anmenn wherever bato i ete pour zot al refuel. I en pti lozistik en pti pe konpleks pour zot. Apre osi tou, vi ki zot pe al vid sa, nou pa konnen kote, lanvironnman, debri kapab tonm dan delo sale oubyen dan wherever, lo por, partou. So nou, nou'n deside pour nou met sa fasilite la within nou petrol station, koumsa tou keksoz i ganny byen kontrole, bann safety signs i anler, and fuel i ganny fer parey norm lendistri i demande. E ti annan en pti seremoni pour ofisyelman lans sa servis. Sa ti fer dan prezans Sef Egzekitif SEYPEC, Sarah Romain, Administrater Distrik, Barbara Baralon, Manm Elekte pour La Digue, Rocky Irani, e osi travayer SEYPEC parmi lezot. Administrater Distrik, Barbara Baralon, ansanm avek Direkter Loperasyon ek Teknik, Ray Waro, ki ti ganny loner pour koup riban pour ofisyelman ouver sa laponp. Sa ponton osi ti en nesesite e in vin en realite pour tou nou bann peser, propriyeter bato e bann ki al ekskirsyon lo bann zil, akoz i fasilit zot pour pran karbiran fuel. O non ladministrasyon distrik e lotorite distrik, mon ti a kontan remersye SEYPEC pour sa donasyon anver kominote La Digue. I en zes salere e i demontre sa bon kolaborasyon e partenarya ki'n konmanse antre nou. E nou espere ki sa pou kontinyen dan lefitir. Nou rekonnet partisipasyon e zefor lotorite distrik e zofisye lyezon pour en tel proze. Sa fasilite ki'n kout 1.5 milyon roupi e finanse par SEYPEC li menm pou ouver toulezour depi 7 er bomaten ziska 6 er diswar. O Komiser Britanik pour Sesel, Jeff Gilkingham, i dir ki en loner pour li reprezant son pei isi Sesel. I dir ki osi en gran privilez ki son gouvernman in swazir li pour reprezant bann Britanik ki pe viv Sesel. O Komiser Gilkingham ti pe koz dan en interview ki'n donn SBC, kot in koz lo son leksperyans apre en an edmi ki'n dan sa pozisyon e osi bann linisyativ ki O Komisyon Britanik i anvizaze travay lo la avek Sesel. O Komiser Britanik, Jeff Gilkingham, in dekrir son en an edmi ki in fer isi Sesel konman en moman kot in aprann bokou. I dir ki pour li kapab reprezant son pei isi, in bezwen aprann e konpran kiltir, lekonomi e politik Sesel e rankontre bann vre Seselwa e angaz avek zot pour kapab pli byen aliny lentere tou de pei e travay ansanm pour form bann pli bon partenarya. So I've had a wonderful experience. I think everyone who visits Seychelles has a wonderful experience. It's famously one of the most beautiful countries in the whole planet, and I agree. But it's also about trying to really work hard. I'm not here on a holiday. I'm here to represent the UK and to form a strong partnership and to work hard for both of our countries so that we can tackle some of the biggest problems that we face as nations: climate change predominantly, conservation, economic development, sovereignty, supporting the security of our two countries through joint work on maritime safety and security, on economic safety and security, and trying to find ways in which we can build the bridges around health, education, culture and sport, so that we can really thrive together as good friends in the world. O Komiser Gilkingham i dir ki relasyon ant Rwayonm Ini e Sesel i enn ki profonnman relye e ki date depi preski konmansman listwar Sesel konman en nasyon. E i dir ki sa relasyon i kontinyen reste ekstrememan enportan e for pour tou le de pei e i enn ki baze lo respe e konfyans. What I always say when I'm engaging with the government, public, civil society, is that the UK is very privileged to be such a trusted partner of Seychelles. When there are difficult things to be done, we always feel a sense of honor that Seychelles asks us to help. So we've been working on areas of high sensitivity, policing, anti-corruption, maritime security, cyber security. And in those areas, you work with people that you really trust. And what I hope the UK is bringing to those relationships is also that we trust the people and the government of Seychelles, but we're also bringing our knowledge and people to collaborate. It's not just a case of turning up and writing a cheque and going home. It's a case of actually people-to-people links, bringing in experts from both sides, because we have a lot to learn from each other, but bringing in experts on the policing side, for example. We brought three ex-police officers who had worked in the UK all their careers to work over 3 years with the Seychelles Police Force. You only do that with a partner that you really trust. On the anti-corruption side as well, we've been working with the Anti-Corruption Commission, again, with a range of different experts from the police, from the legal side, to build capacity in what's a relatively young organization, so that they, over time, become autonomous. I mean, they're already independent, but what we hope is that we can take a step back and that the knowledge and the skills that we have brought will help that organization thrive on its own. Touzour dan en antretyen avek O Komiser Jeff Gilkingham, in dir ki Rwayom Ini i fer bokou pour ed bann pti leta zil ki pe devlope parey nou Sesel. Me in dir ki de lot kote, sa de pei i annan en relasyon pli gran an sa ki konsern sanzman klima e konservasyon. But in terms of the British government, we're one of the largest donors to the international community around climate action. Our work in Seychelles is very often done through other partners like the Global Environment Fund, the GEF as it's called. We've contributed a number of resources to coral reef restoration, which are being managed through SeyCCAT. We've done some projects locally around replanting of trees, but I want us as the High Commission to do even more. And one of my priorities this year going forward is to make a real impact in terms of mobilizing finance, private sector participation in Seychelles, because Seychelles is, when you look at climate change, on the one hand, Seychelles suffers as a result of rising temperatures, as a result of the erosion of our beaches, of the coral reefs, and it's clearly very vulnerable to climate, and we already see that happening, and it's with great pain that we witness, I witness myself, the damage that climate change is doing to people's livelihoods, to the beauty, the natural beauty of this country and to the world. And it is making us more vulnerable. But Seychelles also can contribute to the fight against climate change, and that's where I also want to focus our efforts in trying to bring financing to Seychelles to incentivize the use of the ocean, because Seychelles is a small country, but it's a large ocean. The ocean of Seychelles is bigger than France and Germany and Spain put together. Its EEZ, the exclusive economic zone of Seychelles, is bigger than China's EEZ. And that's potentially an opportunity economically and also in terms of the fight against climate change to mobilize more expertise, more technology, and more money to use the ocean to store carbon through mangroves, through seagrass, and then being paid for that through carbon markets or other forms of climate finance. Nou pou annan plis detay lo sa size dan nou progranm News Extra Mardi prosen. Kordgard Baie Ste Anne lo Praslin in fermen ozordi e i pou reste fermen ziska ler travay i konplete lo sa stasyon. Antretan, en portparol lapolis in demann piblik ki bezwen lasistans lapolis pour bezwen kordgard Grand Anse Praslin lo nimero telefonn 432 35 15 oubyen 428 80 00. Preparasyon pour spektak Big 100 ki pou fer demen swar pour selebre lafet travayer in fini konmanse. Sa spektak ki pou fer dan laplenn Gordon Square i en kolaborasyon ant Biro Mer Lavil avek lakonpannyen prodiksyon Bizart. Senk artis sorti Moris, Gwadeloup ek Nigeria ansanm avek plizyer artis lokal pou perform dan sa spektak. Dan ver midi, stage pour spektak Big 100 ti'n fini konmans monte e ti osi annan stall ki ti'n ganny mete an preparasyon pour sa spektak ki pe fer demen swar le 30 Avril pour selebre lafet travayer ki le 1er Me. Avan sa spektak pou annan en bazar ki pou konmanse apartir 10 er bomaten. Pou annan divers kalite manze, pou annan bann stall assorted, pou annan menm kolaborasyon ek FIFA osi, ki annan Beach Soccer World Cup ki pou fer son lannmen, ki pe fer the grand opening. So, mon kapab dir en potpourri kolaborasyon. E osi pou annan en corner ki pour bann kids. Vi ki bann zanfan i dan vakans, zot anmenn zot zanfan zwe, detann, depi water slide, depi bouncing castle, everything ki zot konnen dan sa zar ki kapab kit sa lazournen lively. Apard ki en group artis Seselwa, pou osi annan performans sorti kot Christiane Obidol ki ti en manm group Zouk Machine ki baze Guadeloupe. Angelica Bell, sorti Nigeria. Seychelles is amazing, but me, I hope that you give me trust every time. Darina Victory, sorti Cameroon, Ti Alexandre ek Bombo, sorti Moris. Zis twa ki mwan mon gannyen, ni sa pa pou rann twa tris. Senyorita, vini mon may twa for dan mon lebra. Zoli manmzel, kan mon trouv ou mwan fanm na pena zes pa pou bles li. Non, mon pa pe vin zwe. Ta, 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 ta. Demain, je vais donner un spectacle qui va passer des premiers titres de Zouk Machine à aujourd'hui. Ça fait 40 ans. For tomorrow, you should expect Naija energy. Obviously, Nigerians were all over the place. I want to pour my heart out. Sa lotorya ti annan en mari, en mari zoli piblik. Lenerzi ki zot ti donnen, nou pa ti atann sa. Me la nou'n trouve en pe koman zot ete, me la nou'n prepar en zafer pour nou, dan nou mannyer pour nou vin anmenn sa demen. Nou gete ziska kot sa nou kapab, mon dir, fer dimoun danse, parski premye fwa nou ti vini, mon ti fek lans krake lot lot. Be dimoun ti konnen, me pa koman aster. Be la mon trouve koman zafer in larzi en pe. Be demen nou zwenn laba, nou krak en kou, nou gete ki sa donnen. Bann artis pou konmans perform ver 6h30 e sa spektak i ekspekte ale pour anviron 6 erdtan. 100 roupi pour normal e 300 roupi pour VIP. Nou pe ankouraz dimoun ki pe vini, silvouple, pour pran zot tiket boner. Pour nou, i en premye leksperyans pour nou fer aktivite peyan lo Freedom Square. So, nou pa konnen ki sa i vin avek. So, si ou vini, ou pran ou tiket boner, so, i pa pou en lanbara pour bann dimoun ki pe met brasle lo laport pour zot kapab antre andan. A lokazyon Lazournen Mondyal Liv ek Drwa Doter ki selebre le 23 Avril, Bibliotek Nasyonal in resevwar en donasyon liv. Sa i en donasyon Zapon ki Tokyo Foundation for Policy Research ansanm avek The Nippon Foundation in finanse. 165 liv ki Bibliotek Nasyonal in resevwar, i kouver laspe politik, lekonomi, listwar, lartik, manze e sosyete Zaponnen. Zot pou disponib kot Bibliotek Nasyonal pour tou dimoun ki enterese dan sa bann size. Anbasader Zapon, Makoto Sakuta, ti soumet en dokiman ki ofisyel pour remet sa bann liv avek Bibliotek Nasyonal. Dan sa diskour, Anbasader Sakuta ti fer resorti ki sa proze pe ede ranforsi relasyon kiltirel ant Zapon ek Sesel e donn bann Seselwa en loportinite pour aprann plis lo sa pei. I'm so pleased to have this occasion to donate the Japanese books arranged by the Japan Foundation. And this is the second time to donate Japanese books to the National Library. Last year, we donated 78 books to National Library, and this year 65. And I hope these books will help the Seychelles to understand more Japan. Responsab servis bibliotek piblik, Marie-France Cedras, i dir kantmenm teknolozi pe evolye, i annan bokou dimoun ki kontan zot liv. Even though nou war keksoz i digital, nou annan bokou kliyan ki frekant library ki kontan zot physical copy zot. I pa neseserman tou i kontan ki keksoz digital. Savedir nou konnen nou pou annan nou group kliyan ki vreman, nou annan bokou, pour le moman nou statistik i vreman o pour kliyan ki pe frekant library, savedir nou vwar sa bann liv pou vreman ganny servi byen. Nou get nou statistik, nou bann zanfan pour le moman i pe dominen, plis zanfan pe frekant library, me selman par kont bann teenagers osi, zot vin plis, petet pour zot vin fer en pe plis resers ki zot vin servi nou bann dokiman. Nou annan en decline, me selman par kont sa ki nou pe resevwar nou vreman satisfe avek, akoz sa group ki nou gannyen ki vini, i vreman, konman nou kapab dir, it's not quantity but it's quality. Akoz zot pe vreman servi sa ki zot resours ki zot in gannyen ki gouvernman in met disponib la pour zot, e zot pe vreman servi li byen. Touzour dan sa prezantasyon, Anaëlle Renaud ti osi ganny rekonnet e sorti premye dan en konpetisyon poster ki Bibliotek Nasyonal ti'n fer pour montre lenportans liv. Anaëlle pa'n santi li konfortab pour donn en interview lo son poster. Zournen Mondyal pour Liv ek Drwa Doter i selebre tou le 23 Avril e i annan bi pour met lanfaz lo valer liv, ekriven ek drwa doter. I kot Teat Nasyonal Mont Fleuri resaman ki sa bann group danser Seselwa dan diferan lekip in resevwar zot tiket. Sa i pour zot al partisip dan sanpyonna Maikawa Cup WADEF All Asia ki pe fer dan provens Zhejiang, Hebei, Lasin. Sete Diamond Dancers Class ki ti konmans sa seremoni avek en pti performans. Lekol Ladans Sesel, Artistic Dance Factory, Emergency Crew e Diamond Dancers Class i sa group danser ki'n al reprezant Sesel kot sanpyona Maekawa Cup YDF All Asia. Sa sanpyona pe fer dan provens Xinjiang, Hebei, Lasin. Sa konpetisyon i konmans le 1er ziska le 3 Me. I pa fer premye konpetisyon ki sa bann danser i al partisip ladan, sa i zot trwazyenm faz. Anbasader Lasin pour Sesel, Lin Nan, i dir ki sa i en lot loportinite pour sa bann danser Seselwa al demontre zot talan. Seychelles young dancers are first in history to attend the event. This is another manifestation of close cultural ties between our two countries. I wish all of you may achieve good results in the competition. Sa i pou mark en moman istorik pour Sesel, kot i fer en laparans prestizye dan en konpetisyon ladans enternasyonal. We are incredibly proud that our delegation is performing in different genres ranging from Latin, contemporary, Afrobeat, to dancehall and even our traditional dances. They will carry the colors and spirit of Seychelles to this global stage. The delegation of dancers includes dancers from the School of Dance under the auspices of the National Arts and Craft Council, as well as from the Artistic Dance Factory, Emergency Crew, and the Diamond Dance Class. A clear reflection of the vibrant, diverse, and inclusive dance community thriving in our islands. Madanm Kalebi i swete ki sa bann linisyativ parey ki Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz e Lar, ansanm avek son bann partner i vin avek, i kontinyen, e kot zot kontinyelman ranforsi kapasite e talan bann zenn. En lot bout performans ki en lot group danser ti performen pandan sa seremoni, zis pour demontre zot talan avek bann envite ki ti dan lasal. Raphaël Barbe, en partisipan dan group Lekol Ladans, i dir nou ki mannyer i santi la ki i pe al partisip dan sa sanpyona. Well, I feel very happy and excited for a new journey that I'm about to have on China, and I really hope that I surprise my parents and my dad especially, 'cause my parents work very hard to look after me, so I will try to make them proud. I'll try to give them whatever they ask for so that they can be happy for me. Wilnette Joseph, responsab lekip Emergency Crew, i dir ki zot in pare e zot bi se sorti konman meyer group. Nou pe konmans santi en pti gin leksitasyon la, konnen it's so close, the day has arrived pour zot ale, pour zot al fer sa performans. Madanm Kalebi in osi dir ki sa i pou osi mark en lobzektif eksitan kot Sesel pou organiz en sanpyona YDF an Zilyet sa lannen, e sa ti en vizyon ki'n aprezan vin en realite. Sa group danser i kit Sesel ozordi. Nou ariv a lafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv Bonswar. Me reste la menm pour nouvel spor ankor de pti moman avek mon koleg Jefferson.